kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. Ginu ming Jesucristo, kabang makatipun kami keng migugunam king pamaglasat, kamatayan at pangasubling mung mebie, ipagkalub mu sa kekami ing grasyang isakwil at painggulutan ding kekaming kasalanan, antimo ing depatan mu, at isadya, idake at idaun ing bie mu para king ikakayap ning kaparaming tau, antimo ing tiru mu. Kanita e mu ing makapakirake kami karing kekang kasakitan, nune numabang kami naman king pangasubli mung mebie. Ika ing mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Tahimik tamu pu, saguling ganakan ding intensyon tamu, kabang pigugunaman taya iting istasyunan ning krus, ding taung daralan tamu, ding taung kababayatnan tamu, ding taung buri tamung ipanalangin. Munta tana pu keng mumunang istasyun. Mumunang istasyon, Jesus king tauling apunan. Sasaban da ka, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamipasyag king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Inyang mebengi na, lilukluk yang mengan i Jesus kasulu da ring 12. Kabang mamangan la, sinabi nang Jesus, "Sasabian ku kekayu, ing metung kekayu, pagtaksilan na ku." Mebalisa la lub ding alagad kanitang sinabi nang Jesus. Metung at metung karela kinutang, "Aku ita, Ginu?" Mekibat ya i Jesus, "Ing mitiltil king tinape na king pinggan kambe ku, ita ya ing magtaksil kanaku. Ing Anak ning Tau arapan na ne ing kayang kamatayan, antimo ing inula ra king kasulatan, dapot makalunus ne itang taung meging kasangkapan ning pamagtaksil king Anak ning Tau. Mayap pa para kaya ing e ne mibait." Kanita i Judas ing magtaksil kaya, migsalita ya, "Aku galang ing amanuan mu, Maestro?" Mekibat ya i Jesus, "Ika na mismu ing sinabi." Kabang mamapun la, i Jesus kingwa ne ing tinape. Pepasalamat ya king Dios. Pemirasu ne ing tinape at binye ne karing kayang alagad. "Tanggapan ye iti at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan," nganang sinabi. Kaybat kinua ne ing kopa. Pepasalamat ya king Dios at binye ne karing keyang alagad at nganang sinabi, "Minum ko kaniti, ikongan, uling iti ya ing kanakung daya, a maging tanda ning tipan ning Dios. Ing daya ku mibubu para karing dakal, king ikapatawad da ring kasalanan. Sasabian ku kekayu, e na ku minum pasibayu kaniting alak anggang e ku inuman ing bayung alak kambe ku karin king kayarian ning Ibpa ku." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Purian keka, O Kristo. King tauling apunan. Are, ya mu. Aya mu. Lalu pu mu. Seminarista lalu. Lukluk tamu pu saguli. Migunam tamu pung bagya keng mumunang stasyun, ing tauling hapunan ning Ginu. Makapagtaka pu, ing tauling, e naman tauli. Metung karing pekatauling dapat na ning Ginu ing pamangan. Tinupun na ring alagad na ing metung a pamangan. Ing umpisa na pu ning bie na, pamangan ya naman. Dela de ing Ginu king metung a sabsaban. Ing sabsaban pu, lulanan yang pamangan para karing animalis. So, anti yang pamangan miyapag ing Ginu karing animalis, mikanaya king sabsaban. Sabsaban, buri nang sabian mangan, sasabsab reng animalis. Tauling apunan, pamangan mu naman. Bali pu, maliban keng metung yang maarting lutu ing pamangan, sautéd in sauce and dip, makanyan. O kaya, iwasan taya ing pamangan anting makataba neng mag-diet tamu. Atin ya pung malalam kabaldugan ing pamangan para kekatamu. Anya ing Ginu, ing Ebanghelyo, parati yang makipangan, parati yang managkat mangan, anya inaus deng lasenggu ampong matako minsan ing Ginu. Bakit? Uling mamangan yang mamangan. Bali pu, minsan atin kung kakaluguran, kinumbira na kung mangan keta karela, pigtau yang maragul. Mebigla ku pu, karas ku king pamangan, king sidya na, atlung lamesa ing tau. Metung lamesa, puro karni. Metung lamesa, puro seafoods. Metung lamesa, puro gule. Aparte ya pa ing pangmayumu kanita, malati yang lamesa. Nya e ke binilang lamesa. Among mangan ka, ngana. Problema mu namu istung e ka kinabsi kanini, ngana makanyan. Karakal pamangan. Oneng akakit ku mu, sasawa na ku. E ku maibug mangan. Ay, alata na ning asawa na. Amo, ngana. Mekeni, ngana. Paglutu da kang arobong baryo. Arobong baryo. Bali pu ita? Arobong baryo. So, linwal kami keng gulut nang bale, kinanwa yang dos por dos, meglalawe yang manuk, ikit ne ing manuk. Pinuga neng dos por dos. Mepila ing manuk, agad neng ikwa. Bilbul neng mabilis, migka yang danum, bawang, sibuyas, paminta, talagang linutu ne ing manuk. Anyang kanan mi ya. Aw, kanyaman. E mi tikman itang dakal nang tau ning asawa na, inisnab mi. Kinabsi kaming mengan bangi ampong marimlang nasi, ampong arobong baryo. Ditak mung asin, kanyaman na. Bali pu ing bie, makanyan ya. E ne man kailangan bongga. E ne man kailangan dakal sangkap. E ne man kailangan dakal rekadu. Simple mu. Arobo mi ya mu, ditak asin, milabas ka. Ing apunan na ning Ginu, metung tinape, ditak alak, milabas ing pamiyabe-yabe da. Ali naman itang nung nanung kakanan da, ing kaya e importante ita. Ing importante, ninung abe mung mamangan. E pu apansin, yaku, e ku mahilig makipangan keng kasal. Kasi neng kayi milukluk ka, kaluklukan mu la retang sumangid partidu. E mu kilala. Potang e mu kilala reng kasulu mu, mahinhin kang mamangan. Dine-dine ka. Marine kang sumubung maragul, pota pansin da ka, e da ka man kilala. Buri tamu pung makiluklukan karing kakilala tamu, karing malapit kekatamu, karing katubale tamu, karing kaluguran tamu. Ay, anggang dinildil kang asin, anggang toyu mu ampong lara, manyaman na kang mangan. E itang pamangan yang kakanan mu. Nune, itang pamiyabe-yabe yu yang pagmasusyan yu. Ini pu ing kabaldugan na ning tauling hapunan na ning Ginu. Minsan linukluk ya, kasulu na la ring kayang kakaluguran. Ita pu ing importante, tandanan yu. Ali tinape, alak, kasulu na la ring kayang kakaluguran. Yan man mamangan tamu, abe tala ring familia tamu. Ita pu ing importante. Kasulu tala ring katubale tamu. At e mu pamangan ing kakanan tamu. Itang pawas nang tatang tamu, itang pagal nang mamu, itang sakripisyu da pati nga pun para kekayu, yang kakanan tamu. Potang magmisa tamu pu makanini mu naman. Wa, tinape, alak, importante. Pero maliban kanita, ing panalangin na ning Ginu kekatamu, ding panalangin tamu, ilang payabut ta king Ginu. Ing pamisan metung tamu, itamung maniwala kang Kristu. King mitmung kababan, makatipun tamu, makwalta, kalulu, anak, matua, king metung a lamesa na ning Ginu, makisulu king apunan na ning Ginu. Iti pung estasyun ning krus, umpisan taya ngeni. Adua balang Biyernes pu, magadua tamu mu ngeni. Tutuking Biyernes, adua na naman. E tanu man pu kailangan arian balang Biyernes, sumawa tamu. Makanini mu pu ing gawan tamu, simple mu. Simple mu. Yang ari tang tiltil tang asin, kandut tang bagya keng tuyu. Mekad karing gang Biyernes ning Marso ampong Abril, apagtawan taya ing maragul a fiesta na ning Ginu. Aling tau na, ing pamailasan na, kamatayan, at pangasubling mebie. Yang tiltilan tamu, yabe tamu king bie tamu, ban kanita, talagang panamdaman taya ing Ginu at metung at metung. Tahimik tayu pu saguling ganakan. Nanu la ring tauling hapunan tamu, kayabe da ring familia tamu? Nanu ing pekamanyaman diling pamangan pengan tamu? Ninung kayabe tamu, anyang kanan ta ita? Nanung panamdaman tamu kabang mamangan tamu, kayabe da ring kapatad at ding pengari tamu? Pigunaman tayu pu saguli, at idaun king Dios iting tauling hapunan a ganaka tamu king bie tamu. Amen. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Ulitan taya. Ulitan taya. Ginu, pabanalan me. Para lua ita. Pabanalan me ing inatbus mu king daya mu. Dinake me ing iglesia mu, ing pangapari mu, ipagkalub mung akasanmetung ne kapamilatan niting sakripisyu ning kapurian, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Karing inatbus mu, ipagkalub me ing sarili mu anting tinape ning bie. Bustan mung parati na kang pagdulapan anting pamangan ning balen a keka tapat. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Yampang me kekami ing kalis ning bayung tipan king daya mu. Matula ke ngan sanang minum kaniting sibul ning kaligtasan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Binie me kekami ing bayung kautusan. Ipagkalub mung pasibayu, ba reng takman ding sablang tau ing upaya ning lugud mu. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Pisulu-suluan ye ding alagad mu ing apunan anting tanda ning metupad na iti king pamaghari ning Dios. Idala mu sana king alang anggang tau ding kapatad ming meangu na bie, pati na ikami. Ipanalangin tamu. Ginu, pabanalan me ing balen a inatbus mu king daya mu. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Dios, gewa meng alang anggang matas a pari i Kristo, para king ikaligaya mu at ikaligtas mi. Ipagkalub mu king ikaming maging balen mu, kapamilatan ning daya ning Anak mu, kapamilatan ning pamakisulu mi kaniting sakripisyu, Eukaristia, panamdaman mi ya sa ing magligtas nang upaya ning kayang krus at pamanyubling mebie, iti yan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Munta tamu pu king kaduang istasyun. Kaduang istasyun. Menalangin ya i Jesus king mula ning Getsemani. Sasamban da ka Kristo at lain pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamipasiag ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Meko ya king siudad i Jesus at minta ya king bunduk da ring Olibo, antimo ing meging kaugalian na. At tinuki la ring keyang alagad. Karas da karing sinabi nang Jesus karela, "Manalangin kayu, bakong e manabu king tuksu." Dinayu yang bagya karela, siniklaud ya at menalangin. "Ibpa," ngana, "nung malyari, idayu me kaku iting kopa. Makanyan man aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu yang matupad." Kaybat nang menalangin, tinikdo ya at belikan no ring keyang alagad. Disnan nong matudtud, uli na ning maragul dang kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Ibangun kayu at manalangin, bang e ko manabu king tuksu." Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun ngan pu kekatamu ngan. Ing kaduang istasyun a pin ing pamanalangin king mula ning Getsemani. Balu yu pu, metung kareng e ku kalingwan a karanasan ku keng seminaryu, ing aldo-aldo ming pamangadi, balada kanita, ing gagawan mi mu keng seminaryu, sungkot nanda ku, nung pilan kayung beses mangadi seminaryu. Sabi ku, "Makatitlu mu, ali ba oras-oras mangadi kayu karen?" Ada, bala da pu reng tau, istung atyu kami pu seminaryo, oras-oras mangadi kami. At baluan yu pu, ken kung seminaryo abalu, ing ala king kaba, ampo ala king kaba ning pamangadi, ing effectivity na ning pamangadi. Ala king, nung 10 ka bang oras mangadi king patingapun, o mangadi kang metung oras king patingapun. Sabi da, at ing pamangadi kanu, ala kanu ketang nung menikwa ya bang kasagutan ing pamangadi ku o ali. Ing kanung pamangadi, tungkul ya keng nanung milyari kayari kung mengadi. Nung nanung merapat kanaku, kayari kung mengadi. Ngeni pu, pigunaman taya, nung nanung milyari kening kaduang istasyun, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Anyang kitnan ne ing Apung Ginu, ngana, "Ibpa, nung malyari, idayu me kanaku iting kopa." Anyang kitnan ne ing Apung Ginu, ali miras ketang puntung pekibatan ne ning Dios. Maging i Jesus, ali ne pekibatan. E ne deyu kaya ing kopa. Pero baluan yu pu, ing milyari kang Jesus, mika sikanan yang lub, kayari nang mengadi. Aliwa itang inyad na ing binye na ning Ibpa, dapot dininan neng sikanan lub para harapan deng problema na. Panwalan ku, makanini rin pu ing malalyari kekatamu, istung mangadi tamu king Apung Ginu. Istung mangadi tamu na sana mayari na iting pandemya at e pa mayayaring pandemya. Istung pangadi tamung sana galing tana king kekatamung kapanamdaman. Istung mangadi tamung manyad tamung kapanintunan. At e na ibibie ing kapanintunan na panintunan tamu. E na buring sabian, e na katamu pakibatan ning Apung Ginu. E na pu buring sabian na penggulutan na na katamu ning Apung Ginu. Ing buri namung sabian, buri ning Apung Ginung harapan tala ring problemang areni. Harapan talang mipnung lakas lub, ampong mipnung tiwala kaya. Metung pa king ali, metung kareng bage na e tamu sana kakalingwan. Ing bista mat maproblema tamu, bista mat marakal ta na isipan, ing e taya kakalingwan ausan Ibpa ing Dios. Baluan yu pu, istu pu kanung maproblema ta na, tapos aligaga ta nang manalangin. Metung kareng kakalingwan tamu, ing ausan tayang Ibpa ing Dios. Balamu mo, ing laut na ning Apung Ginu kekatamu, asne kalaut na e taya agyung talnan, na e taya agyung apanghawakan king sarili tamu. Metung kareng pekamasikan tamung aklis king Apung Ginu, metung a masikan a panalangin tamu kaya, ing ausan tayang Ibpa. Ing atyu malapit kekatamu, ing tatang taya, at ini paganaka ya kekatamu na bista man maproblema, bista man balamu penggulutan na na katamu ning Apung Ginu, paganaka ya king sarili tamu na anak na katamu, at bilang metung a tatang, bilang metung a ibpa, alang ibpang makatiis king anak na. Kanya, istung balang manalangin tamu, ausan tayang Ibpa ing Apung Ginu. At kadua, dinan tayang sikanan lub ing sarili tamu, ban harapan ing nanuman maging kasagutan a ibie na ning Apung Ginu kekatamu. At nung datang man pu ing aldo na kutnan, arapan taya, at sabian tamung, Ibpa, ini aku, agawa ku ing egana-gana king mipnung sikanan lub. Amen. Kasanmetung a panandam ning mabilug a Iglesia, ing aldo iti pagmasusyan taya ing maligaya nang pamaylasa ning Ginu tamu at nga tamung manalangin. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Kulitan taya pu. Iligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ginu ning sablang melalang, isali ra ka king alagang 30 pirasung kualtang pirak. Ipagkalub mu kekami ing kalam tune kabiasnan, ban parati kang paihigit at ing pamikakaluguran kesa keka at kesa king sablang bage, ipanalangin tamu king Ginu. Ligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. King mula ning Getsemani, sinabi mu, ing pusu ku mangatmu yang kalungkutan at mistulang kamatayan. Pakaluluan mu ing kekaming kaynan arap ning kasakitan at kamatayan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ginung Jesus, makilalang king bie at pialimbawanan king sablang kabanalan, miyatulang kang mete, mate, pagkalaman mu kaming kapatawaran at kaligtasan. Ikaming mangaintulid kaparusan, ipanalangin tamu king Ginu. Ligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ing Jesus, a kekaming talapangabus, saupan mu kaming dumake king kekang kasakitan kapamilatan ning pamagpenitensya, ban makapakirake kami naman king ligaya ning kekang pangasubling mebie, ipanalangin tamu king Ginu. Ligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Busal ning dusa ning mula ning Getsemani, sinabi mu, Ibpa, matupad ing kaburian mu. Ipagkalub mu kekami balang aldo ing sikanan makibat king aus ning katungkulan kambe ning katapatan at lugud, ipanalangin tamu king Ginu. Ligtas mu kami, Ginu, kapamilatan ning kamatayan mu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Dios a lubus mayupaya, pamingwa mu kami, ikaming maina na ning pepaina ning kasalanan at ipagkalub mu kekami ing atuklasan mi ing bayung bie, kapamilatan ning mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Amen. Dakal pung salamat king pamanagun yu kaniting kekatamung Stasyun ning Krus. Bala pung Biyernes niting Kuaresma, niting Marsu, angga king malyaldo mismu, gawan tamu ing pamagstasyun ning Krus, adua balang Biyernes pu. Adua balang Biyernes. So, biayan tala pu, ganakan tala rening aduang milabas a stasyun, ing tauling hapunan na ning Ginu, at ing pamanalangin na king Getsemani. Andat mamangan kayu, andat manalangin kayu, ing Ginu yang kekong ganakan. Ing tutuki pung Biyernes, miparanun tang bagya, baka pwedeng alas 4:30, umpisan taya pung alas 4:30 ing stasyun tamu pu, ne? So, siguru pu pwede tang magrosaryu kanini bayu misa. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. Keka mu rin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Abayan na kayu king kekong stasyun ning krus ning bie yu. At saupan na kayu ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu, Mong. Espiritu. Amen. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Mumunang misterios ning lungkut, ing pamanalangin nang Jesus king mula ning Getsemani. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kaduang misteryos ning lungkut, ing pangabatbat nang Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Katlung misteryos ning lungkut, ing pangakorona nang suksuk Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu king makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kapat a misterios ning lungkut, ing pamamusan nang krus Jesus. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Mariang Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mu ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mu sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Kalimang misteryos ning lungkut, ing pangapaku at pangamate nang Jesus king krus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, antimo ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu ke king api ning impyerno, idala mo sa ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na retang mangailangan king kekang pakalulu. Bapu Reyna. Bapu Reyna, Indung mapamakalulu, bie ampong yumu, panaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ika ing pepalakwan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam, daralung keng mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na wari, o patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu, ampo nung mapupus ne ing pangalako mu keti sulip, ipakit me kekami i Jesus a bungang masampat ning atyan mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apangantuliran a bang na ning pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pekiabutan na kekami king ablas ning bie alang angga. Daptan mu sa pu king uli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria. Apakirasan ming daptan ing kalamnan da, at layun ming akamtan ing pangaku ra, king uli na namang Jesucristong Ginu mi. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kekayu ngan. Yabe tala pu king kekatamung panalangin king misang iti. Kapasalamatan at kayaduanan ding makatuki at ding karelang pamilya. Monri at Mary Jo Marquez, Constantine Bless and Chris Sapimuar, Richard, Paulo, Ray and Ricardo Giao, Pablo and Reynalda Giao, Manuel, Epipania, Doc Mike, Lisa, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela, Eric Caliangco, Michelle, and Prince Tamondong, Kennard and Anna King, Victor and Bensi David, Juanito, Jaime, John John, Jolly Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melody and Mike Mendoza, Eric Deutsch, Santiago, Nereo and Joe Tantenco, Santiago, Pangan and Paarin family, Marilu and Rex Resplendor, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernard, Christian, Christopher, Cedric, Lisa, and Eleonora David, Feliciana Tubia, Oscar Bustamante, Joel and Ann Inco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Inco, Nicolas and Amy Sikat, Belly and Lorna Steven Vescondo, Boy, Maria, Auring, Sila, Jose, Resi, Puring, Tess, Rolly, Juanito, Lenny and Bobet Cruz, Miguel Cruz, Sean, Carlen and Luan Dizon, Carmina and Jensen David, Crystal, Micaela, Manila, Jenica, Minea David, Clark, Jacob David, Emelita and Carmelino Manila, Manila family, Veli and Lorna Steven Vesconde, Yoli Tayag, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Frederick and Jane Castro, Cheryl Regala, Alfredo and Alicia Kayanan, John Alfred, April, Aliana and Anika Kayanan, Angela Minaves, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Jade and Janela, Erwin and Erwina, Febrero family, Kim Mariano, Serrano and Cuenco family, Edwin Bailen, Risa Torres, Peña family, Lucas, Jacob and Ezekiel, Benedict Padrinao, Luisa and Jesusa David, Pedro and Juliana Salonga, Isa Ronquillo, Ariel and Daisy de los Reyes, Fernan and Michelle David, Sikat and Almario family, Boy Manabat, Rolly and Resi Manabat, Tess Nulud, Maria David, Aurea Kayanan, Lucila Manabat, and Puring Lapus. Para king makapasubaling kayadwanan da di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalisa and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jerby and Ireland Claire Sikat, Franz Aldrin and Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Angeline Garcia, Joseph, Mary Hazel, and EJ Valentino, Joseph, Emilu, and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela, Yang Diwi, and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Lisa Pineda, Nel, Arlene, and Ferdy Nuki. George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, Mercy and Lito David, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Jael and Justin Inco, Maria Aurora Yuson, Lita Manarang, Andrew Maninang, Roel and Katrina Diwa, Jeff and Cecil Pineda, Bobet and Lenny Cruz, Ofelia Mendoza, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Minerva Concepcion, Charmaine Carissa Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Rain Jasper Bisda, Cecilia Cruz, Tristan and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Jasmine and Bong Minaves, Romeo and Tess Lasco, Mercy and Jeffrey Rabadon, Francis Lasco, John Gerald and Ian Lasco, Josephine Manlutak, Goliath C.L. Ethan and Lien Lopez, Jesse and Cathy Rodriguez, Jade Charm, Junjun and MJ Manlulu family, pamilya nang Apung Ading, Michelle Noreen Pauli, Rodolfo Saagun, Pasita David, Albert Eugene Gosum, Virginia and Grace Kayanan, Ryan Alfonso, Aringel Angel Kayanan. Para king malaguang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Cañonero, Estrelita Soriano, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gosum, Enedina Bitwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Martha Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Gloria Lopez, Lani De Jesus, Maria Teresa Pakatkatin, Lides Flores, Alfonso Nuki, Glenn Nuki, Santiago Tayag, Lilia Caneco, Cristel Ayala, Araceli Valerio, Richard and Gilbert Cuenco, Arsenia Inco, Josie Inco, Jerry Cruz, Lucia Siron Impante, Calvin Cortez, Tet Nagrampa Lapid, Emmanuel Bulanday, Lucia Flores, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Jose Castro, Adelaida Febrero, Marina Santos, Michelle Gonzalez, Alpi Mañalac, Lien Lopez, Karen Giselle Serrano, Raul Lenny Gosum, Roldan Tungol, Carmela Goseco, and Lorenzo Alipio. Para king kapayapan ding kaladua di Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angelica, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Cherry, Crispin, Charito, Filo, Roman, Lusing, Aurelia Marisol, Ernesto, Alfonso, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Laureana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalla, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Valenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Redencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Robert, Jess, Pascual, Mary Josephine, Catalina, Ricardo, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Maria, Roberto, Nemerato, Benito, Glenn, Juliana, Segundina, Arlon, Delfin, Virgilio, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Angelita, Celerina, Francisco, Josefina, Raligio, Clarita, Almario, Domingo, Anacleta, Miguel, Pasencia, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Pido, Ronnie, Jesse, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Catalina, Zoilo, Gregorio, Maylin, Magdalena, Berta, Marivic, Jerry, Elfreda, Paulina, Felipe, Paul Christian, Philip, Vincent, Macario, Flora, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Roxanne, Primo, Mario, Archie, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Hilda, Tayag, JC Drens, Catalina, Pascual, Ricardo, Victoria, Felipe, Nicolas, Apolonia, Pablo, Herminihilda, Herminia, Marivic, Antonia, Ising, Julian, Nicole, Carol, Oscar, Lina, Lito, Ben, Bening, Ipi, Agripino, Let, Boy, Gilbert, Jerry, Diding, Maca, Emerenciana, Salvador, Lucia, Regino, Jose, Danilo, Alejandra, Godofredo, Ofelia, Eleanor, Leonila, Edgar, Claire Frances, Librada, Clarita, Ruding, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jeneline, Sardonica, Vicente, Alfredo, Baby Clark, Jesus, Juana, Pedro, Trinidad, Roberto, Romeo, Donna, Trinidad, Carmen, Antonio, Juliana, Fernando, Ruben, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Modesta, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Agustin, Erlinda, Melanio, Arcelia, Laurentino, June de la Peña, Angelica Santa Ana, Evelina, Amado, Herminia, Purificacion, Alma, Nelson, Alejandra, Ruben, Lydia, Patronila, Elacio, Serafia, Pedro Senior, Lucia David, Jerry Tantenco, Jen, Eusebio, Artemio, Consolacion, Roberto Senior, Delia, Honorio, Argadia, Ricardo, Rosario, Rosario Giao, Alejandra, Godefredo, Ofelia, Eleanor, Leonila, Filomena, Felicidad, Eduardo, Delfin, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Claudia, Jose, Apolonia, Pedro, Emerenciana, Jose, Carlos, Ruperto, Roel, Filomena, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, Faye, Angelica, Emilio, at ding mal dang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimu rin. Kaluguran kung kapatad, ganakan la minsan pa ring kekatamung kasalanan, manyad pakalulu king Dios, ba tang maging karapat-dapat midaun kaniting banal a misa. Yagkas ta pu miyagnanagnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kambe ning malugud mung pamaningat, antabayanan mu sa ing inumpisan ming pamagpenitensya. Saupan mu keng mibata kambe ning lugud at katapatan, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, kulisak kang masikan anggang binit mu. Sabian mu karing memalen kung Israelita ing kasalanan da. Sasamban da ku aldo-aldo at sasabian da king matula da lang buring abalu ring tuntunan ku at pamintuan ding kanakung kautusan. Aduan da ing dinan ku lang kautusan a makatuliran at matutula lang sasamba kanaku. Ngarang mengutang ding tau, bakit kailangan pa ing magayunu tamu nung e na katamu rin pansinan ning Ginu? Bakit kailangan pa ing pairanup tamu nung e na katamu rin papansingan? Nganang mekibat karela ning Ginu, king kamatutuanan kabang mag-ayunu kayu, iyagnan yu naman ing pamanintun yu king sarili yung kapakanan, at gigipitan yu la ring magobra yu. Minuli mu ing pamag-ayunu yu king pamipate-pate at tumbukan. E ku pakiramdaman ing panalangin yu nung makanyan mu ing pamag-ayunu yu. Pasakitan yu ing sarili yu neng mag-ayunu kayu. Duruku yu la ring buntuk yu anti ing bulung ning tanaman, at milaladlad kayung langgotsi ampong mibibiling abu ban pagkeran yu. Iti wari ing ausan yung pamag-ayunu? Isipan yu mu galang king tutula ku king dapat yung yan? Oyni ing pamag-ayunung buri ku. Ilako yu la ring tanikala ning pamanggipit, ipatupad ing ustisya, at gawan malaya ring magigipit. Dinan yu la king pamangan yu ring danupan, at ibuklat ding pibale-bale yu para karing pakakalulung alang tuknangan. Dinan yu lang imalan ding lubas, at e yu la tatanggian saupan ding kamag-anak yu. Kanita sunlag ya kekayu ing lupa ku, anti ing aldo neng abak, at agad lang kumayap ding sugat yu. Manatili kung atyu kekayu, ban iligtas da kayu. Ing pangayatyu ku kekayu, yang mingat king sablang aldo ning bie yu. Pakibatan da kayu, potang manalangin kayu kanaku. Makibat ku, potang mamaus kayu. Nung tuknang na kayung manggipit, manabusu, at magsalitang e mayap. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pung pakibat tamu, ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ulitan taya pu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. O Dios ko, malunus ka kaku, uli na ning alang kupas a lugud mu, uli ning maragul a lunus mu, wasan mu lang kakung kasalanan, linisan mu ing sablang kakung karinatan, at patawaran mu kakung kasalanan. Pakibat pu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Balu ku lang kakung kakulangan at ding kakung kasalanan, parati lang atyu king kakung kaisipan. Mikasala ku laban keka, bukud mung keka ku mikasala. Depatan ku itang e mayap king arapan mu, inya matulid ing atulan mu ku, makatuliran ing parusan mu ku, pakibat pu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. E mu la buri ring ain sakripisyu, nung ali keka kakulang ibie, ni e mu katulan ain a durulukan. Ing ain ku, O Dios ku, mamuyang espiritu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, kapilan man e me tanggian, pakibat pu. Ing pusung sisisi at magpakumbaba, O Dios, kapilan man e me tanggian. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panahun a ita, dinatang la kang Jesus ding alagad nang Juan a Maminyag, at ngarang mengutang, "Obat ikami ampon ding Pariseo mag-ayunu keng maralas, dapot e la bitasang mag-ayunu ring alagad mu?" Nganang mekibat Jesus, "Malyari la waring lungkut ding kumbidadu king kasal, kabang kayabe re pa ing lalaking kakasal? Ali la. Potang e ra ne kayabe ing lalaking kinasal, kanita la pamu malyaring mag-ayunu." Kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? Panupaya yu pu, linukluk ku karin nandin, kasi ating mekasabing maina ya kanu ing mic, tulid da reng EMDC. Pero sinabi kanaku, maklak lang talaga reng EMDC niya. Biru mu pu, biru mu pu. Okay naman pu. Nung e yu pu balu, ing bulan ning Marsu, bulan de pu reng kababaihan. Paganaka na kekatamu king mabilug a yatu, ining bulan a iti, kilalanan la, respetuan la, ibie ing karapat-dapat a pamanggalang karing babai king bie tamu. Uling anggang ngeni pu, pagmasusyan ya ing kafiesta na iti, bulan da ring babai, uling anggang ngeni, atin pang lugar nung nukarin deng babai, mayayapi la, ala lang karapatan, ala lang boses. Ing pakisabi da pu, dapat pante-pante ing karapatan babai ampon lalaki. Makanini pu ing kitang da reng alagad nang Juan Bautista. Minta la kang Jesus, "Obat makanyan, e pante-pante ding alagad mu, e la mag-ayunu, kabang ikami maralas keng mag-ayunu. Ding alagad mu mabsi la parati, kabang ikami daranup kami." Kalupa ne pu ning pagmasusyan ta ngeni. Obat ding babai makanini la mu, ding lalaki maswelu la king bie ra. Obat ding babai mayapi la, ring lalaki mipaparangalan la. Ita pu ing kutang. Makananu tayang pakibatan ita? Makanini pu. Panupaya da pu ring babai. Panupaya da pu ring babai. Kapilan man e ta pwedeng pante-pante. E ko mimimua kanaku, dakal la pa mung babai keni, o talusuban yu ku kaybat. Kapilan man e ta pwedeng pante-pante. Lalaki ampon babai. Bakit ngayu? Lawan yu alimbawa. Nung buri yung pante-pante, obat puru lang lalaki ring magobrang kargador king pier? Minakit na kong babaing kargador king pier? Obat halus lalaki la ring karpintero? Oh. Nung buri yung pante-pante, dapat lungub kayu naman karpintero. Eh? Obat mas dakal lang lalaki keng militar? E ko pwedeng makipante kekami. Papil mi ita. Makanyan man, kekayung babai, obat mas dakal la ring sales lady kesa karing lalaki? Eh? Lugi kekarin. Obat dakal lang makiabe keng Miss Universe ding babai kesa karing lalaki? Kekayu ya ita. Makanyan. Sa palage ku, e pwedeng pante-pante. Pero, ating mapilan aspetu nung nukarin pwede tang magpante-pante. Nanu ini? Ing karapatan tamu ampong responsibilidad tamu. Ing karapatan tamu magsalita. Pare-parehu ta karin, babai, lalaki, anak. Ing karapatan tamu para king manyaman a bie. Karapatan tamung maging masaya. Karapatan tamung mamili karing mamuntukan tamu. Karapatan tang magsalita. Karapatan tang misip sarili tang pamisip. Karin pu, pante-pante tamu dapat. Balu pu anyang panahun na ning Ginu, potang mag-survey la, e la man kabilang ding babai ampong anak. At tandanan ye, anyang pepakan yang mayigit 5,000 ing Ginu. Sinabi na pu ning Ginu, reng pepakan na ning Ginu, mayigit lang 5,000 lalaki. E la kabilang ding babai ampong anak. Uling e do pakibilang ding babai ampong anak. Kapilan la pa midinan karapatan keng eleksyon ding babai. Dati, e do bibilangan deng boto da. E la man pwedeng magboto reng babai, lalaki la. Karin talagang pakilaban taya ing dapat pante-pante tamu. Ing karapatan tamu, ing pipilinan tamu keng sarili tamu. Dapat pante-pante karin, babai, lalaki, matua, anak, anak, dayuhan, matuling, maputi. Alang pamanaliwa, pante-pante ta karin. Ing kekatamung karapatan at ding kekatamung obligasyun. Kadua pung aspetu, dapat pante-pante tamu rin king lunus. Itamu ngan pu, mangailangan ta ngan lunus. Atin kung kantang daramdaman, kapilan pa mu, lagyu na Mercy Now by Mary Gauthier yata. Mercy Now. Ane kalungkut ing kanta. Simple ya mu ing sabian na ning kanta. I tatang ku ngana, matua ne, megobra ne. Agamit ne ing ditak a lunus, tatang ku. He needs mercy now. Ing pisamban ku ngana, ampo ring kapatad ku, mapagal la mu naman, kailangan da mu naman ing lunus. Pati bansa ku ngana, pati reng e gana-ganang mabie, pati reng tanaman ampong insektu, itamu ngan kailangan taya ngan ing lunus. Alang babai o lalaki para kareng lunus. Itamu ngan kailangan taya ing lunus. Itamu ngan makalunus ta neng kai. Babai ampon lalaki. We all need mercy now. Karetang aduang aspetu nga reta, alang duda, alang duda. Dapat pante-pante tamu. Atin pa pung aliwang aspetu ning pamipareu tamu. Sabian da pu reng psychologist, ing metung a lalaki, e ne man purung lalaki. Ing metung a lalaki, maski ditak mu, atin yang pusung babai king pangatau na. Lalung-lalu na pu potang tutua ya. Nung apansin yu pu reng asawa yu, potang tutua la, magilang pagaga. Tutu pu ita. Anyang anak-anak la, no pangatapang, no pangasyas. Ining midlife na la, tutua na la, e mu alakuan, agad lang mangapakyak. Ugaling babai ita. Manamdaman la, ugaling babai ita. E? Saguli, malambut la pusu, ugaling babai ita. Aku mu, bagyat kabit, mangapakyak ku. Bagyat kabit, manamdaman ku. Balang lalaki, ating ugaling babai. At balang babai, ating ugaling lalaki. Nung apansin yu pu, anyang anak-anak kayu, ay, malambut kayu, maramdaman kayu. Ngening metua kayu, masyas na kayu, at matatag na kayu. Ugaling lalaki ita. Potang atin kong kailangan ibuat, agad yung abuat. Ugaling lalaki ita. So, e sabian, ay, dapat ding babai makanyan, dapat ding lalaki makanyan. Ali pu, ali pu. Alang perfectong total a lalaki, alang perfectong total a babai. Maging buu ing pangatau tamu, nung lalaki tamu, atin tang ditak pangababai. Nung babai tamu, atin tang ditak ugaling panlalaki. Ing bage a iti, mapalyaring pante-pante ta ngan. Dagdag me pa ing obligasyun ampong karapatan ning balang metung at metung, ampong kailangan taya ngan ing lunus arapan na ning Dios. Ing aspetu nga ita, pante-pante tamu. Lelangan na katamu ning Dios, babai ampon lalaki. Ing libru na pu ning Exodus ita. Nonya, lelangan ne ning Dios ing tau anting lalaki ampon babai. Obat ating LGBT? Atyu la keng ebanghelyo reta? Aliwa ya pung pisasabian ita. Keng tutuki, karin taya igunaman ita. Pante-pante ta ngan arapan na pu ning Dios. Amen. Malugud tala pung iyabe karing panalangin tamu ding kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Fernan ampo i Michelle David, i Florentino ampo i Melba Suva, king karelang 15th anniversary. Happy anniversary pu. Para karing kapatad tamung mag-birthday, Avingel Angel Kayanan, Joe Tantenco, Micaela Liangco, Norma Torres, Erin Dane Mendoza, Lourdes Joy Sabado, Alfie Mañalak, Jessa May Colala, ampo i Oliver Arcilia. Para king kapatad tamung masakit i Grace, para king kaladua nang Clarita Tagaro, Among Francisco Mendoza. Para pu karing kekatamung apostolado ning panalangin, para karing familia da ding intensyon da, at para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, magmasusi kaniting kafiestan da ring babai, at tinuki king mumunang stasyun ning krus keti king parokya tamu. Tahimik tala pung panalangin ding intensyon tamu ampon ding familia tamu. O Dios a Ginu mi, buklat mu ke pusu ampon mata, ban kilalanan mi ing pangapante-pante mi arapan mu at arapan ning metung at metung, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan niting Eukaristia ning Kuaresma, sumulung ke sana king lugud mu at kasuyuan, at maging karapat-dapat keng daun keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Isipan ya't luguran ing Dios. Isipan mi ya't kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Aduan ming ipasiag mi ing kapasalamatan mi keka, kapamilatan na ning pamagtimpi mi king sarili mi. Kailangan supilan mi ing palpikasala ming ugali at apatpat mi ing ketasan mi. Uli nita, kayabe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya at ngaming ngan sasabi: Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binie ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Sasamban da ka, O Kristo, layun pupurian, uling king krus pambanan, iligtas na ing yatu. Uling king krus pambanan, iligtas na ing yatu. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut, ganakan mu ding Kristiano, nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagawan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ing pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Kapayapan pu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Mapilan mu pung kababaluan, pasalamatan ko pu reng anggang tinagun king kekatamung mumunang dake ning pamagstasyun ning krus. So, manibat ngeni pung denggang Biyernes ning Marsu, magstasyun tamu pu ning krus balang alas 4 ning gatpanapun. Alas 4:30 ning gatpanapun pu ing kekatamung stasyun ning krus. Lukluk na ku mu pung papangumpisal balang Miyerkules. Maliban pu keng Miyerkules a daratang, keng tutuking Miyerkules, lukluk ku pu para mangumpisal detang bisang magkumpisal. Kaybat bukas pu, first Saturday, atin tang misang alas 6 ning abak para king Birhen, ampo pu itang 5:30 ning gatpanapun para Domingo. Kaybat mumunang kumpil karing kekatamung anak, alas 8 ning abak bukas. So, ita mu pu, dakal a salamat, pasalamat tamu naman kang Brother Ronel, ining kekatamung seminarista na migbahagi pu kekatamu king stasyun ning krus. Talakad ta pu para king tauling panalangin. Manalangin tamu na sana biayan taya karing pilubluban tamu, karing pusu tamu, iting bie, pamaylasa, kasakitan, kamatayan, at pamanyubling bie ning Ginu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Atin la pu palang ditak a meeting deng bayung konsehu, lalung-lalu na reng mamahala keng liturgy, kareng barangay chapel coordinators, kareng organisasyun, ing bise presidente, makuyad mu pung meeting para pisabian ing daratang a malyaldo. Kaybat pasalamat tamu naman pu karing bayung konsehu, katipa da keti, e ku balu ot nu kasipag, deng adua karela, inumpisan da no pung lininis dening kekatamung imahen. E ku balu nung apansin yu la pu, mesala la itsura dening kekatamung imahen kening arap, ing Sacred Heart, Padre Pio, porening kay. So, leko do pu alikabuk ampong patireng stasyun kanyan milaganasan la pu. So, salamat pu karela. At salamat mu naman pu kekayu ngan. Binye ku na ing bendisyun? Ali pa. Ali ke pa? Ali pa. Binye ku na yata e. Ali pa pu. Pangalinuan kayu. Binye ku na. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Pakisabi pu, anggang e Domingo assignment. Maski ngeni mu pung Kuaresma, bayu ko matudtud, kagising yu, anggang e ko manalangin. Anggang ganakan ya mu at pasalamat ko king Ginu, ing sakripisyu na para kekatamu ngan. So, kilub na pu ning Kuaresma, ita pu ing gawan tamu. Bayu ko matudtud, bayu ko talakad, ganakan ye at pasalamatan ing Ginu tang Jesucristo. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu kekayu ngan, salamat pu king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good evening pu.